Yacaqu o Samuel Lavoto, au turaga ni Tailevu, Qoma. Au vakaitikotiko ga i Malake, Rakiraki. Au dau taleitaka vakalevu niu dau vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. O yau o Serei Matuivuya mai Saru, Lautoka, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. Bula, na yacaqu o Peni, au vakaitikotiko e Vatulaulau, Ba, au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na Domo i Viti. Na Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E kena irairai tiko ni ra na sauma e sivia ni 2000 na dola na isau ni kena vakabalavutaki na nodra visa na noda era tiko mai Peritania, ka ra volavola ki na mataivalu ni British Army. E sa vakatulewa o turaganilewa Salesi Temo ni tiko na ivakadinadina ena kisi ni veilewai nei Jone Cokanauto na italatala ka beitaki tiko ena vica vata na cala ni kucu kei na veivakasagai. Oqo ni oti na nona kauta cake e dua na vakatutu na loya nei Cokanauto, o Simeone Valenitabua, ni sega ni tiko na ivakadinadina ena kisi oqo. E kaya o Valenitabua ni yaco tiko na cala oqo ni se bera na 2010, ka sega ni rawa ni na vakayagataki ena ruku ni Penal Code. Vakamatatataka o Cokanauto ni rauta ni 500 na lewe ni soqosoqo e lewena na isoqosoqo ni masumasu oqo, ka sega tu ni rejisitataki. Ia e kaya tale ga ni dau vunau ena loma ni valenilotu, ka ra dabe kece tiko o ira na lewe ni lotu, ka sega ga ni o iratou ga na soli tukutuku nikua. Na italatala oqo e walu na luvena, ka namaki me na vakatarogi vei iratou na tabana ni veibeitaki ni mataka. Dolava na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama na valenivolavola vou ni Maritime Safety Authority of Fiji mai Nabouwalu, Bua. Tukuna Bainimarama na valenivolavola vou oqo e salavata kei na vakaitavi nei Viti ena bose ka ka vakayacori mai Merika. E kaya ni na vakalevutaka na soqo ni veivoli ka na liu sara ga mai Vanua Levu ena kena laveti cake na veiqaravi ni MSAF. E kaya ni MSAF Nabouwalu e vakadewataka na raivotu ni matanitu ena kena kau vakavoleka na veiqaravi ki vei ira na lewe ni vanua. Ki na qito, e sa vakanamata tiko na huka ni timi ni Vodafone Flying Fijians o Sunia Koto me na qito ena imatai ni 15 ena sota kei na timi ni Sikotiladi ena Vakarauwai. Sega ni qito o Koto ena macawa sa oti, ia e namaki me na laveta cake na yatu e liu kevaka ena digitaki. E kaya o Koto, ka dau ovisa taumada tu, ni na saga sara vakaukauwa me na qito ena mua ni macawa oqo. Viti kei Sikotiladi e rau na qito tiko ena veimama na 2 ena Vakarauwai ena rara na ANZ Stadium, ka na kaburaki tiko ena Radio Fiji One. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, na kena ikuri e rawa ni o na sema ena siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Koro Burelevu, dou aleki ena siteseni na Bula FM, dou aleki yala ga na aua nei Sala Veilawa. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Penesi Wavou, au gone ni Wainibuka, Tailevu, dou taleitaka vakalevu na vakarorogo na Bula FM. Qo e Sigatoka. Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.